Nos ta dilanti di Parlamento pasobra nos a tuma nota cu tin un señora para aki for pa asina aki vocifera malcontento cu e tin ya caba varios dia cu e ta mira noticia e ta asina aki wak kico tur ta sucediendo rond di nos isla y e no ta sinti cu esaki ta algo agradabel. Pasey mes el a opta pa subi cay. Nos bay conversa cu señora Lilian Ruiz cu ta bay conta nos mas di su preocupacion. Señora Ruiz, bon tardi, conta nos kico ta pasando. Bon tardi, awe mi a disidí di bin demostrá mi so, mi no a kumindá niun hende ni nada pasobra mi ta kere ku si bo tin un multitut mesora polis ta bini ku tur esenan. Dus e ora ei mi a disidí di bin riba área públiko i mustra mi malkontento. Dus esei ta loke mi ta hasi. Aktualmente nos tin hopi tempu kaba ta entregando parti di nos salario aden. Ami komo un ámtenar i mi ta kere a bira tempu pa e kos bin manera ku e mester ta. Nos ta bo tende nos ta den krísis, kosto di bida ta subi bai halto, konstantemente ta rèk e kuenta di duna nos nos porsentahe bèk i gobièrnu tambe ta tuma hopi desishon ku despues a nos tur komo siudadano mester paga. P'esei mi mi tin un bòrchi ku ta bisa, Respetá mi salario, pasobra mi no ta un hende ku a haya un trabou polítikamente. Esei ta pa kuminsá. I di dos, mi tin husto ta paga pa pekador, pasobra esunnan ku ta tuma e mal desishon, al fin i al kabo a nan mes no ta haya e konsekuensia. Anos, Full Aruba como ciudadano a nos ta esunnan cu ta paga. Ami, abo, tur hende ken cu ta, tur hende ta pagando awor ki nan consecuencia di mal decision di e gobierno nan. Mi no ta bisa un gobierno, mi ta bisa e gobierno nan. Kiko ta e solushon, señora, pa e problematika aki? Pasobra nos a tende ku hopi siudadano ta desapuntá den lokual ta e maneho di e polítiko, e maneho di nos gobernantenan e último añanan aki. E berdadero solushon ta den man di ken, Yori? Bon, a nan ta haya e batuta. Dus ora ku bo ta haya e batuta ku bo ta bisa bo kier goberná un pais, Abo ta esun ku mester solushon'é, ya, pero historia ta bisa kaba ku e gobièrnu aktual semper a koba den saku di e siudadano. Nunka el a bin ku algo nobo. Aktualmente hopi biaha bo ta tende tin hende ta buskando trahadó pa horeka kesenan i ta sigui traha hotel, ta sigui traha kondominium. Ami no sa pa kende, ami ta bisa tur ora ta pa otro pais, e hendenan ku no tin trabou bin traha aki nanan. Esei ta un. Ya, hotel souiso ta cheap labor, bèrdat e ta nos entrada prinsipal, pero a bira tempu pa kumsa diversifiká i no keda konstantemente riba turismo pasobra esei ta un style di Quick and easy, ya, anto long term, kiko para ku long term? Nos struktura, nos ekonomia, e hopi problema sosial, tur esenan ta bin dor di importashon di kosnan ku en realidat binti aña pasá nos no tabata konosé. Señora mes ta traha den sektor públiko, konta nos kon bo ta mira e situashon Den den e seno di mes unda bo ta ehersé bo trabou, e preokupashonnan ku tin kisas? Wèl, un di e preokupashonnan grandi ta ku eigentlik den mi sektor ku mi ta traha, e alumnonan nos tin hopi drop-outs. Ya, hopi aña kaba e gobièrnunan nunka tin plaka Pa inovashon. Semper nan ke cut corners nos ta bisa na ingles. Ya, nan ke hasi e kos barata pero lo barato sali karo. I ya, e ta gewoon e sektor ku mi ta den no ta trese plaka pa gobièrnu, pero en prinsipo, en prinsipio on the long run, ya, nos siudadanianan ku tin un edukashon, un bon edukashon, Ta pone cu asina Aruba por bay dilanti, ya, y Esei ta un di e kosnan. Hopi turbulensia tabata tin e último añanan den enseñansa, pasobra esei ta mi departamento. I pa bisa bèrdat, mi tin kolegasnan ku ta gewoon kita, nan ta bai Hulanda. Manera bo sa tin hopi tekort na dosente na bai Hulanda. Pero ami komo un siudadano mi ta kere ku Ami no kier bai Hulanda pa motibu di gobierno y pa motibu cu hendenan cu ta haci decisionnan cu eigenlijk no ta bon. Ya, mi, mi ke meni mi tambe ta, mi tin derecho di biba kinan, mi tin derecho di biba un manera bon y no cu mi mester manera bai horta of algo cos pasobra cu e costo di bida a bira halto. Mi ke meni esey no por. Señora ta anhelá pa tin mas siudadano riba nos isla akudí kisas na unda bo ta aki pa asina aki tambe mustra solidaridat i sosten ku bo yamado ku bo ta pidiendo aki dilanti parlamento. Bon, klaro ku mi ta deseá ku hopi mas hende por a mustra ku nan ta malkontento, pero tambe mi ta ripará ku tin hopi miedo den e ciudadanonan y vooral si bo ta un persona cu tin un of andere politieke bo ta bisa conexion anto ya e ora ey bo ke sinta para warda pero bo tin cu sacrifica ya si bo no ta sacrifica bo no ta logra toch. Esei e ta. Dus awor aki nada mi a disidí mi ta sakrifiká sikiera par di ora di mi dia i pa mi mustra ku mi ta malkontento. Bo lo bin mas dia aki? Esei ta e plan. Esei ta pues palabra di señora Lilian Ruiz kombersando ku nos di binticuatro ora dot com i enfoke aki for di parlamento unda e ta mustrando su preokupashon ku bòrchi na man awoki E asina aki a hasi haciendo un yamado na nos comunidad como tambe na e politiconan cu ta goberna nos isla pa paga tino cu e nos situacion actualmente riba nos isla.